I yub man madit, yub mamwonya, General Charles Otema Awany. Apwoyo tutwal lacoka wi mony pi division me angwen ma tye i Gulu kany, Major General Felix kacel ki ladit ma loyo wi abili pi kabedo man RPC. Ladit Rwot, lalub kor lawi rwodi me Acholi, Rwot otinga otuka kacel ki rwodi ma iwoto kwedgi, Ladit Bishop me Diocese of Northern Uganda, Right Reverend Godfrey Luwum ma otelo lega i acakki kadi bed tye kome dong oa ocito, kacel ki ludito dini, aneno Sheikh tye. Lutela luwota i rwom mapatpat ducu, lwak ducu ma ogure i yub man ma pire tek. Amoto wun ducu dok apwoyowu tutwal pi yubbe-ni. Wuwek bene apwo won kom pa pati nrm me Gulu City ki executive ma mege pi yubo yub man mamwonya mada. Ki wun lumemba me nrm ducu ma tin wugure i kwer ma pire tek, kwer me Nipo pi mwaka alip acel ki 485, nino dwe 29 ma i Uganda gikwero mwaka ki mwaka macalo Liberation Day. Angeyo ni kany tye bene wele ma olwongo ki jo mukene ma olwonge kekengi ma nongo pe tye lumembawu me pati nrm. Apwoyowu tutwal me jologi. Ero ka lweny me ka cako reto poto, wun wutye ka lweny, nongo jo mukene tye ka reto potogi. Me ka ka keto kodi i ngom, wun wutye ka lweny, jo mukene tye ka pito kodigi. Cito ka doo, omego tye ka lweny, jo mukene tye ka doyo doogi. Diki maca ka kec opoto paco, ikok i kom anga? Ikok i komi kekeni, in ma imoko ka lweny, wii pe po ni omyero wuribbe wuti kacel. Pi meno, omyero waribbe wunu. Omyero wanenu kit ma wakonyo kwede ki kaka kacel. Amito lego wun supporters pa nrm bene ma wutye kany wumare i kinwu, wubed ma wangwu twolo. Ento wumar jo mukene bene ma pe tye i patiwu-ni. Nyig kic ducu cito i kom atura ma ngwece kur. Wuwek cingwu obed ayaba. Ka ngatti moni tye i pati moni-ni, tere mot. Mogo nongo peya oniang matut, pe iter ki akemo. Ladit General, an amito pwoyi matek pi diro ma itye kwede. Lawor maca ca me o lawor me o tin, awinyo i di town dano tye ka waci man nrm time nining? Yub tye ariyo. Telle tye malo, ento in iwego maber. Ento kadi bed tye kumeno, amito lego wun lumemba me nrm, wuwek telle i kinwu. Oribbe. Ero ka lweny me ka cako reto poto, wun wutye ka lweny. Nongo jo mukene tye ka reto potogi. Me ka ka keto kodi i ngom, wun wutye ka lweny. Jo mukene tye ka pito kodigi. Cito ka doo, omego tye ka lweny, jo mukene tye ka doyo doogi. Diki maca ka kec opoto paco, ikok i kom anga? Ikok i komi kekeni, in ma imoko ka lweny, wii pe po ni omyero wuribbe wuti kacel. Pi meno, Omyero waribbe wunu. Omyero wanenu kit ma wakonyo kwede ki kaka kacel. Amito lego wun supporters pa nrm bene ma wutye kany wumare i kinwu. Wubed ma wangwu twolo. Ento mar jo mukene bene ma pe tye i patiwu-ni. Nyig kic ducu cito i kom atura ma ngwece kur. Wuwek cingwu obed ayaba. Ka ngatti moni tye i pati moni-ni, tere mot. Mogo nongo pe ya oniang matut, pe iter ki akemo. Ladit General an amito pwoyi matek pi diro ma itye kwede. Lawor maca ca me o lawor me o tin awinyo i di town dano tye ka waci man NRM time nining? Yub tye ariyo. Telle tye malo, ento in iwego maber. Ento kadi bed tye kumeno, amito lego wun lumemba me nrm, wuwek telle i kinwu, wuribbe. Pien i mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyeraboro wiye abicel, onongo pwod atidi. Apenyo ni, I nino ma gamente olokke botwa i Acholi kany obedo nining? I caa mukene, tye lok mukene ma dano pe loko. Mung ma anongo tito ni in Ia ki i tim, iring ilaro gang, ci iwaco ni, 'Lutinowa, pe watero ki akemo, pe walwenyo dano tum moko. Ni iringo i dye gudo kany me rweyo lutino Acholi ni pe gitye ki tekkom. Kero pa joni ca papatte tye. Otum moko watiyo ki diro waneno kit ma wagwoko kwede ki kodi. Enoni i ca pien i mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyeraboro wiye abicel onongo pwod atidi. Apenyo ni, i nino ma gamente olokke, Botwa i Acholi kany obedo nining? I caa mukene, tye lok mukene ma dano pe loko. Mung ma anongo tito ni in ia ki i tim, iring ilaro gang, ci iwaco ni lutinowa Pe watero ki akemo, pe walwenyo dano tum moko. Ni iringo i dye gudo kany me rweyo lutino Acholi ni pe gitye ki tek kom. Kero pa joni ca papatte tye. Otum moko watiyo ki diro waneno kit ma wagwoko kwede ki kodi.